Nepal along rope skipping championship ke paman pon along nong eka chapalang dona bang phia tumaphan MP Horen Singh be karchupong Maloti tok BP ke so ka chelangja phan Karbiang Autonomous Council along ke rap ka chohang Doloni kroa rong along kecheng sia phong than rong ker karkli Karbiang Long Live Prime Time Aber Tang Ton Penar Juik Tha Kiram Tang Mati Jong ni Phai Thongke Pen Thongke Raisier ni Shan Banquet Hall Chowk Kathmandu Nepal along Surihini Ra Inquire Raisia Pharman South Asian Rope Skipping Championship ke paman pon along Karbiang Long Pen Bangke Thom Ari Sui Jang Atum Chepati Dunsi Nong I Chepalong Dunlo Bangso along Samimet Angrong Tisopi gold medal pen bronze medal Chepalong Dunlo Lapen Jessica Teron Pisatami gold medal hini lapen Sar Imkro Setami silver medal isi Chepalong Dunsi Karbiang Long aphan nongmi wan pilong. La sojo kedamtang arko ni phai draw arni MP Horen Singh be dipu ametha hemalong Karbiang Long angkang piaphan nongme ki wan pi penajo Samimet Angrong tiso pilapen Jessica Teron piatuma phan Karbi poho pen archo ponsi ang so se akang to yang dengan kachapali dun thekja phan ahir jumi hangpi Karbiang Long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Karbiang Long angkang pi ariswe jangatuma phan sports anat kang thur ponja phan kabor ipon pen Karbiang Long ariswe jangatum ta paprang dun bomlo lapen Samimet Angrong tisopi pen Jessica Teron piatum Karbiang Long aphan long me ke wan pithega jok MP Horen Singh bisetami karchu padupon lapen alang litum Karbiang Long Autonomous Council penta un anpen kacharap chitu dun japhan KAL tumaphan pin khatpo pusi MP Horen Singh be pherangkia thengno ningjepo কাক উন্নতিৰ লগতে বিশেষকৈ উঠি অহা যুৱক যুৱতীসকলক স্কুল গোয়িং ষ্টুডেণ্ট কলেজ গোয়িং তেওঁলোকক আমাৰ স্পৰ্টছৰ কালচাৰ ক্ৰীড়া যিটো সংস্কৃতি আমি স্থাপনৰ কাৰণে যি প্ৰচেষ্টা আমি হাতত লৈছোঁ টিম কাৰ্বি আংলঙে ইয়াৰ ফল হিচাপে আজি এই কণমানি দুজনী কাৰ্বি ছোৱালী সাউথ এছিয়া ৰোপ স্কিপিং চেম্পিয়নশ্বিপত পাৰ্টিচিপেট কৰি সোণৰ পদক অৰ্জন কৰিলে Halapu Samimet Angrong tisopi kaning je ponthua tengke sports anat aning hang o lapen rope shipping along kang tu yang deng kachapati dunja phan aning hang bonta akhi adat kadure dera jok pinnanga ke sung dokoklo lasi Karbiang Long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen anso se nang cherap chetu dun pulote nilitum la anso se kang tu yang deng an chepati dun bomji lapen la anso se Karbiang Long aphan nong meke wanji aphan bor ipon bopusi pherangkia thengno ningje Kaduka be Karbiang Long arat tumhan nilimen ke Samimet Angrong tisopi ke lapu ke nilibong Jessica Teron pi nilitum non Kathmandu Nepal long si nilitum ke pathudun lake South Asian Rope Skipping Championship kadaksi nilitum ke haidunlo nili ke gold medalist pen bronze medalist ampar ke pu bongbong bangke gold medal hini inke laso ke pathu long penitung la ke haiduna potsi nilitung chuning rikang tung lake nilitung kedam kewang ta sop emethang bensi kedam nang kerang ta ilimethang si ke chulai nang ajalo lasi nili council tame lapu ilitum CEM Dr. Tuliram Ronghang tame matilapu ke hai MP Sar Horen Singh be alang litum han chuning rikang tung nili tum han kedam kewang han tame asap bo nang kerat dunji han si chuning ri lo
News Report Long Sodaring Ti Karbiang Long Live Moni ratum pir thelong ke dudun pen isia ke the nai akisung ke so hur henlo la pen akhia dat ka vedara tuma phan ke he mi hu malong pen inudli ke so anta isia ke the nai akasik sa sonsi mande Lason taksi Pholoni constituency ke parlo Tarabasa Sonari terang arong amekar jiten rong piachor maluti to BP kedam tang chitia chiklo alompen corona vaccine chipi nangji pupena jok vaccine chipi dun detpen keso kipangji chiklo jon pli andolo setame ahema soratum penang se setame chilanglo bonta kemi pon pedet pena jok keso abang bat bomasonsi thekpon long lapen keso kemi ja phan pura se chilang ja phan hidi longle anta chejor erlo bonta keso abang mi pon pedetlo lasi nona bangke keso ka chilang ja phan tangka kelonga thaya ve sonsi nangmanlo nasi se ka chilang ja phan Karbiang Long Autonomous Council atum nangrap dun tha pusi keso darabang kachuning ri padopon nangli phan kar ji panji la lo nangli so o pusini tum penang to nang bachini lo la sila so keso ko pipot pen sinangli keso nangli si chini pon nili keso ke la so vaccine pinai kulo chipi dun choglo ama chipi unde patak roi kre o la ke chipi unde te sangkar ta long le e passbook paisa to lai long le ko ma chipi un choglo ma ke keso long ik lok long ke thurun e ri keng ta hino ik lap lo tom ok in thin phorta ek tom claim et lo anda cho thek the ek tom thurun e la ko son jo nang than phon pe ni tum ka ve pe na jok ko ane khorosa ke dam non kya ve der lo ke chilang imu ve der lo ke no antami ik der lo so kisu nang lila bangso vaccine ke ani comment tu lom October 2 tarik pe Laso permanently kapega kisuduma. ave e ok me phun ke do me soli amala pen manon punon ben ne ok alo hino ik dak lo Na vaccine ended pen. kam chu klemon e cho damon e ko so center se nang liken dun kene sonari terang ram so na literang nang tumarong ke bang chicken hoi mate hem hoi penang li tum pini bang pia keso kachelangi phanang li tum sarkar phan ka chuning riji ason nang li tum pen pini doma Odolo la bangke council pen stami la kiso kana ban ke nang rap nang pu ni li tumba ke ka the ki sor ji ding pik long ke inglong long li anta chi pa doi lap lo ginoni kiso kuriar tum ta pidun jita ave delo hi dilong le kan to ga bi anta pai ka CPR jaluti la si non anta thur the inke doktor ke thilong chi lang li la he inke doktor ke thilong chi lang te tangka lamala private la rong lua doktor su tumalong si chilang bom lo la sila thekte adu vela lengi jang chirak sonte ni tumpuria pan chilang te kedelo la so supi Lapen kirabja phan ningke hangabang do reputang te account number 744701000125 mobile number 9706845551 along ka home rijia phanta ka chuningri padopam Pholoni pendir chuna rongpi Karbiang Long Live Sera Korte Habibi Alongri Habi Kongpen Ronga Sara Puho Bronson Krophan Phungpon Det Penapi Dolonia Hawaralong Peneng Kecheng Siapong Don Plikabra Troxia Mekaratung Pen Than Rongker Karkli Karbiang Long Live pen nang lituma phan nang kepak langpon bang som mohor laki rongkhang MSC constituency arlo doloni ahawar bangso ahawar rong along kachuki chukana mo penchenglo rong rup kepak larpon jia phan pura rong asar bronson kroa rong along than rong kerasi arklipon bangso kroa rong along don plikebra troxia mekararat him thek e kapa chingri pen karklipon than rong keralong ke thok ke jerpon alam thi lapuson hendo doloni kroarong litung ke chengsi la than rong ke litung pini api pon lo litung ke pon la ke RA hempu mukrang rasinja la pen ke hima nam longriar nam lo hima nam pen ke thoi hima nam la pen ke than nam la chachung chacha than nam la pen ke murti la Doan ho nili to pini api pon lo pini ka api pon ni to ngolong diuri hatari
pen ke subasa sarbasa herang ke cuti megar mithur kado kabe nili tum tangka poisa kacelang an lape himpi celang an don suri don haro kecania pani tum lape lason si rong rup lang he lang che an parda hawar hapat pen chenglo him phek e kapang ria mekar arat do an hem phumukrang lapen rasinja an parda charjung charchak than theli arnama phan peneng aning kana pharman hirjumi hanglo bangso ahir jume kachardom chardi ponalong thangnat kati kukte mangpon avi labangso ang thek laki womut wokanang thek alongsi paklang pondo labangso alam rongasar bronson kropen lasonsi karbeng nong live phan nang pachini dunlo womut wokan mesen lapen ke apud arita mesen hanwe angthin along ang ke thanta mesen thang ki sung ke boji lason thang ni tum han nang ke than nawe lasi amut ahu tame ingchulim lam asini litum ke bang jilang laso anikana long abang ni litum han ki sung ke boy lason nang ke than rongasar bronson kropen karbeng nong live phan kapachini konateng laki kiramtang surihini ra inquiry sianinkan pai pai chiklo niphai inquira pho anisi labang sorong kachesengikla ni tumla kedamtang aninkan surihini ra inquira si lakha inquira pho agosto atiklo ni tumrong chesenglo habipi habe kong wan si nili phan poho sato poho nang phunglo lapen ke nili tumrong ki seng det pen ini ke cheng si rong ke lo la helo lapen ke hala so ho nili tumlong don plikera pli arat dolo lapen ago pining le thot don thom non karang ke tar dolo don thom nang bat dolo lapuson rong ke seng pen amikar mithura phai ke bat pon anparta womut wokana teng pen isi munthidam pulote bangso rong asarthe bronson crop han karbeng nong live hin penta hemphu mukrang a hirjumi pajodoniglo news report rongbong terang dongkamukam pen wiki be karbeng nong live Nijang Karbiang Longalo, Dwaramla constituency ka parlo, Kheyabata Rongalong kido, Sankardev Vidya Niketan School along, Preg Jamalong Ripen Kevangpen, Tokbor nang Kecharli Osomaratum, kido open a jok, Labangso School along, Tokbor Kacharli Osomaratum upon, kido Kethagadimate, Hostel Kimi, Kimrang, Patang Pipon pa Messi, Kidantang Arkoy Nipai, Po Arni, Labangso Hostel Kimi Utpal Kumarna Redengpen, Ingpupidunlo. Bangso Maya Long Aluhiaman pen rara cyclem bang phulip sonbe Bidasing Rongpi Biren Rongpi lapen Kheyabara Rongasar Nani Khorai lapen Debojit Raibongoli atum chetong dunsi Bangso hostel kimi kangpu banalong RD Chipidun lapen Utpal Kumar Narahin pen sitami mesen pen bangso hostel kimi ingpu piponlo Kheyabat arongalong bangso Sankardev Vidya Niketan School along bangso hostel kimi kangpu ponalong rara cyclem bang phu lipson be chetong dunpen tokbor kacharle o somara tuma phan kedor phlup akasu harlung hei hui rap tekangsi hostel nang ke dopen tokbor nang kacharle phan prek jamalong ripen ke bang o somara tuma phan ni parong tekang bangso school along prek jamaki sungme chetong setami nilikai ke amata cherap chetu dun verji puta lipson be pen pherang ke tuma phan nang pachini dun long hawar doramla homosi lada ke abat kolong lo Sankardev Niketan tineng pen ningkan proxy lo la school kangku la pen la Sankardev Niketan kido pen daka hawar tiba la pen karbi o sumatum dak lo chari longo la pen non bang la daka cherap den bang ke tribal integrated education development trust la tumna dak cherap dunlo la pen pini abangke dak bang koya student nungke dome hostel dak team lo apel education lo Halapu headmaster kang ibom Robinson Rodas pen pherang keng no nake pachini duna tengke labangso school ke thanje aphan aprang ke sungpik bonta peneng aning kan pena bangke masap so ake jokban longlo
lapan labang so school kapa messenger phan ke nilibor iponji lapen lipson bea phan choro vek nangji athema alang ni Ladakh hostel ke do au somar phan ning nang pathidun thek lapen nang kirap te kang apot ka choro lapen kurwang thupa jolo pusi pherang ke tuma thengno nang thandon opening for opening কৰিছো আৰু ইয়াতে লগতে আমাৰ সহযোগী যোগিতা বহুত ব্যস্তসকল আহিল যে আমাৰ কাৰ্বি আংলং অটোনমাস কাউন্সিলৰ এক্স ফুড চেয়াৰমেন ইলেকশ্যন ছাৰ ডাঙৰীয়াও উপস্থিত আছে আজি আকৌ আমাৰ টাইটাছৰ পৰা আমাৰ উৎপল কুমাৰ দাস উৎপল কুমাৰ নাথ আমাৰ তাত উপস্থিত আছে আকৌ আমাৰ এখন স্কুলৰ অভিভাৱক গোটেই আহি আমি এখন ছাত্ৰ-ছাত্ৰীৰ সভাখন অনুষ্ঠিত কৰিছোঁ Dongka mukam pen wiki be Karbi Anglong Live. Bini prime time abirta ke lapon si kang tonig lo dome thak mi ajo ke mi.